Donc, azul fell-awen, azul d aḥmayan. Asmi awen-qqareɣ akkenni, ma tufiḍ teččiḍ tačinett neɣ teččiḍ ẓẓeɛrur, taẓeɛrurt, neɣ teččiḍ une pêche, neɣ teččiḍ taṛemmant, neɣ teččiḍ lḥaǧa, jmeɛ iɛeqqayen-nni teɛǧeb-ak, jmeɛ iɛeqqayen-nni, err-iten dans un pot. Hatan tura akka tewwḍent akk ttjur-iw. Hatan, wagi c'est un pêcher. Wagi, la framboise neɣ amek i s-qqaren. Wagi, les cerises. Wagi, les cerises. Ad teččeḍ aɛeqqa les cerises, jmeɛ-it. Voilà. Mbeɛd, tigi akk diɣen kif kif, d iɛeqqayen i nečča. Ata ttjur akk lli, mɣint-d. Très bien. Ibawen n yilindi kif kif diɣen, kkseɣ kra iɛeqqayen, jemɛeɣ-ten, atan ẓẓaɣ-ten, atan kmaṣin. Ha-tt-a ttejra-agi tura tesɛa, ttejra-agi tesɛa à peu près d aɛeqqa, d aɛeqqa rriɣ le pot, tmeqqer-d umbeɛd, ha-tt. Voilà, wagi kif kif diɣen, des fois ur tt-sipariɣ ara, tesseɣ-t-id di le pot direct akkenni, dagi deux en un i s-qqaren. Hada tesɛiḍ ẓẓeɛrur, amek i s-qqaren? Ẓẓeɛrur i s-qqaren s teqbaylit. Tesɛiḍ lberquq. Neɣ anda ẓriɣ d acu-t wagi. Ur ceffuɣ ara lḥaṣun. Acu-ten akk ssiɛqa-tagi. Voilà. Mbeɛd, d acu ilaq ad tbeddeḍ ɣur-sen? Ha-tt-an tagi, d tiẓurin. Ha-tt-a, d tajnant. Ha-tt-an, xemɛas akka lexyuḍ kan akkagi. Ha-tt-an toujours daxel le pot. Ha-tt-a, mazal ur tt-rriɣ ara ar wakal. Ha-tt-an, d iɛeqqayen ay atmaten, d iɛeqqayen, d acu amek ara txeddmem. Ha-t-a, par exemple, dagi, ẓẓiɣ ṭumaṭic, ifelfel, tomate cerise, ṭumaṭic, ifelfel, cclaḍa. Cclaḍa, mi ara d-taɣeḍ akken aqerru n cclaḍa, ečč ayen i Ṛebbi d tafellaqt, ečč acu tebɣiḍ, mais eǧǧ-as akka ciṭuḥ, ayen as-nni, aẓar-nni-ines neɣ acu, err-it ar daxel le pot, ad d-yuɣal ad k-d-imɣi uqerru nniḍen. Tura, ad d-awiɣ aqerru n cclaḍa, ad wen-d-mleɣ amek. Ha-t-a, ifelfel, kif kif tagi akk zzerriɛa. D acu, ɣumm-itent, d-taɣeḍ akka wamagi, ɣumm-itt. Tura, ad ken-awiɣ diɣen takit, toujours zzerriɛa. Toujours zzerriɛa. Les pots, ilaq ad tesɛuḍ les pots partout, ha-t-a. Ha-t-a. Wagi dɣa yettaf iman-is d axeṣṣar. La menthe, amek i s-teqqarem, la menthe. Voilà. Wagi, c'est les avocats. Ha-t-a ṛṛemman tura. Wagi, ay atmaten, d taṛemmant, mazal ur tt-id-kkiseɣ ara, attan daxel le pot. D ṛṛemman, teɛǧeb-iyi tṛemmant-nni, kkseɣ-d zzerriɛa-ines, rriɣ-tt ar daxel-inna. Ha-tt-an tefka-yi-d taṛemmant, tefka-yi-d tagi diɣen, dɣa d acu-tt? Anda cfu, qqar kan ar daxel, l'essentiel ad d-mɣin dayen. Wagi, dɣa anwa i d lettan tura, ma d wihin neɣ d wa. Umbeɛd, diɣen takit, ad wen-sḥefḍeɣ yiwet lɛefsa i lwerd. Lwerd yesɛa zzerriɛa. Hada, muqel akka yewweḍ. Zzerriɛa. Ufiɣ deg ubrid lwerd yeqqur, yesɛa des boules akken yeqqurent. Kkseɣ-t-id, ssefsusiɣ-tent, ufiɣ zzerriɛa-nni, ha-tt-an akka tewweḍ. Tagi diɣ d ttejra. Toujours, lḥaǧa lmakla. Tagi d tamandarit, ur tḍerru yis-i ara. Parce que yeḥma lḥal, tasmuḍi-nni ur tt-skecmeɣ ara ugaṛaǧ, ben, attan teqqur. Mais ad tt-leqqmeɣ, ad tt-gezmeɣ syagi, ad tt-xedmeɣ, wagi daɣen takit mačči d tizwal, mačči d inijel. Voilà, atan akk, wagi akk d iɛeqqayen. Atan d iɛeqqayen akk. Ha-tt-an tzemmurt-iw. Ha-tt-an tzemmurt. Ha-tt-an tzemmurt. Ha-tt-an tneqlet. Taneqlet-agi, aytmaten, xedmeɣ deg yiwen le centre akkenni. Kkseɣ-d deux tiges. S lmus gezmeɣ-tent-id, rriɣ-tent ar daxel n wakal, ttesseɣ-tent. Aha. Aha, aytmaten. Ayen i s-tefkiḍ i lqaɛa, ad k-id-tefk, ad k-d-terr la réponse. Voilà. Da kif kif, attan la ciboulette, attan la menthe irkelli. Hata, par exemple, tafeqqust, zzerriɛa-nni toujours, nettekkes-itt rrif. Ad tt-nekkes rrif, ad tt-neẓẓu. Ana diɣ les pots-inu akk dagi. Voilà, j'ai beaucoup de pots. Et c'est quelque chose de formidable, ça me rend heureux, ma d-ruḥeɣ ɣer dagi. Dagi diɣen kif kif. Atan dagi d ifelfel. Dagi akk d ifelfel. Akk akka la ligne-agi d ifelfel. Parce que yettismiḍ lḥal deg yiḍ, donc nettɣummu-t. Bien sûr, l'arrosoir diɣen. Wagi kif kif. Wagi deg-s aṭas n leḥwayeǧ. Voilà, deg-s ṭumaṭic, deg-s, ata yakk zzerriɛa i nsett. Dagi, xedmeɣ lbaṭaṭa. Attan tkumaṣit. Ahat lbaṭaṭa ur tt-ḍeggreɣ, tesɛa iẓuran. Rriɣ-tt-id ar da, dihin d tajilbant. Lǧiha-nni akk d tajilbant. Ɣumm-itt. Silence, ça pousse. Kis qqaren. Attan lbaṭaṭa. Wagi, les fraises, c'est des fraises. Dagi daɣen, rniɣ cṭuḥ ibawen. Atnan. Rniɣ cṭuḥ ibawen, sxelḍeɣ-ten akked les fraises-agi. Ata. Les fraises. Ata. Les fraises-agi ad teẓẓuḍ, chaque année ad d-yuɣal weḥd-s. Tturẓa akk aqerruy-ik akk. Yella diɣ les fraises-nni sauvages. Hada, yella. Ttemɣad weḥd-s wagi, ṭumaṭic, ibawen. D acu sɛiɣ diɣen, ay atmaten, fkiɣ-as leqder, fkiɣ-as lqima, inijel. Ata. Deg unebdu, ula d lǧiran ttruḥun ttekksen tizwal dagi. Hata, wagi akk d inijel. Voilà. Hatan, hatan la place n Ḥmed Aberkan, anda iḥemmel ad yeqqim. Xeddmeɣ des fois les vidéos syagi. Aqraɛ n ccrab yezga yella. Voilà, ay atmaten, tanemmirt-nwen. Dagi, amek i s-qqaren akken i tura, ḥebb ḥlawa, l'anis, l'anis i s-qqaren. Voilà, tanemmirt-nwen. Aḥuddu aḥunnu fell-awen.